Recolectar este que una buena yesca para fuego. La cola de zorro. Cáguense de risa, pero esto que es de uso íntimo, bueno, sirve para retardador de fuego, para supervivencia. ¿Eh? Con el striker que traje, que le voy a mostrar después. La yesca que habíamos juntado hoy. La cola de zorro. Y la estrella del evento de acá. Vamos a ver si podemos prender con este. ¿Eh? ¿Les gustó? Ya estuvimos ahí probando, ¿eh? Está recopada. Una masa, loco. Me encantó. Ahí vamos a alimentar todo con leñita.